This is a song, a simple song To celebrate the nice things, a bright day So colorful the moment that I wake up I hear the birds are singing They came to tell me that today is the day of my life There is happiness all around my body From this world I am the queen Nothing that I undertake ever can go wrong Because I'm happy, I feel so strong This is a song, just a simple song Sing with me, I'm happy, come and sing along Esaki ta un canción, djis un canción Pa celebra un dia bunita Yen di color fe ora cu malanta Un pajarito a canta El a bin bisa mi Cauet es un dia di mi bida Tin alegria rond di mi curpa Di mundu mi ta rey Nada cu mi haci no por bay robes No tin problema na mi cabes Esaki ta un cancion, djis un cancion Y mi ta contento denter mi curason. Esaki ta un canción, djis un canción, pa sobrega un dia bunita yen di color. The moment that I wake up, I hear the birds are singing. They came to tell me that today is the day of my life. Tin alegria rond di mi curpa, di mundu mi ta rey. Nothing that I undertake ever can go wrong because I'm happy, I feel so strong. Esaki This ta is un a canción, song, djis just a un simple canción. song. Y Sing mi with ta me, I'm contento happy. Sing denter mi curason. along. Esaki This ta un is a canción, song, djis just a un simple canción. song. Y Sing mi with ta me, contento, la contento, la contento, la contento, contento, la la. contento denter mi curason. Francine van Tuinen, dames en heren, en Oswin Chimbelia. Een prachtige compositie van Oswin Chimbelia. Feliz weekend! Un placer di ta un bia mas hunto cu bosnan pa por tene bosnan bon informa. Un di e temanan cu ya pa e ultimo luna mi ta purba moda di haya mayoria di e lider politiconan di nos pais pa nos combersa ariba turismo. Anto djadomingo awor nos bai tin Minister Steven Martina cu ta bay papia tambe riba energia alternativo pero tambe ariba turismo pasobra turismo ta keda un un schakel bastante delicado vooral den e forma cu nos a desaroya esaki. Ker deci awe boso a bay tin ami, mi specialismo ta turismo, mi a opta pa no traha mas den turismo Konsientemente pasobra e tunnel i e direkshon ku nos a bai no ta basá riba un vishon kaminda nos a definí bon kla e dikon nos ta usa turismo ku su patanan kultural, edukativo i di artesania pa un desaroyo nashonal. P'esei tampoko nunka turismo no a bira un un punto di enfoke nashonal. Hopi hende ta hasi e hinkapié si riba turismo, pero hopi bia mi ta hasta duda i tin bia pa bo no. Hasi hende sinti malu, mi tin gana di puntra nan bo ta kiko ta bo definishon di turismo. Pasobra turismo no ta skucha kiko e invershonista ke hasi riba nos pida baranka. Anto e ora ei bin broma ku loke bo a palabrá òf bo a regalá di Kòrsou. Bo a regalá tax holiday, bo a regalá tereno na preis mas abou ku lokual ta e lineamentunan ku tin pa e terenonan na erfpacht. Bo no a pone kondishon ariba si e playanan ta keda aksesibel si òf no pa bo pueblo di Kòrsou. Bo no ta definí bon kla ku e kuponan di trabou ku tur hende ta gaba 1.8 trahadó pa kada kamber di hotel, loke durante covid sa keda probá kompletamente un fábula pasobra e fleksibilisashon di merkado pa haña trahadó mas barata pa e área di turismo ta a pone ku ta nan ta e promé nan ka pèrdè trabou. I awe mi ta bai pone e spesial aki ariba turismo pasobra nos tin di tene kuenta ku ariba sierto momento nos a definí sierto kos ariba nos isla komo di manera ora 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 nan ta bisa e traveling nan wak si bo tene akinanan nan wak si bo tene banda di mi si pakiko nos ta bisa akinan traveling to Curaçao tiene nan ku ta low risk ku ta Anguilla Antigua ku Barbuda Aruba Barbados Bermuda, Boneiru, Cayman Islands, Dominica, Grenada, Montserrat, Saba, Sint Kitts ku Nevis, Sint Lucia, Sint Eustatius, Sint Vincent i Grenadines, British Virgin Islands. Awor esaki ta e formulario ku mi a saka awor aki nan for di den gobièrnu, pasobra mi a spera ku nan lo ahust'é. Wak den e risiko mediano ku ta e kódigo gel. Austria, Azerbaijan, Canada, China, Cuba, Dinamarca, Finlandia, Frans Guyana, Alemania, Grecia, Guyana, Hong Kong, Hungria, India, Italia, Jamaica, Maroko, Hulanda, New Zeeland, Norway, Poland, Sint Bartolomé, Sint Maarten, Surinam, Suiza, Taiwan, Trinidad y Tobago, Turkia, Turks and Caicos, Uruguay, Estados Unidos, di cual e areanan New York, New Jersey cu Connecticut cu Florida ta e areanan cu ta esnan cu nos a inbringe. Pero den lista akinan como a cabe mucho bosnan, Mayoria di nan nos no tin ni kampañanan pa promo di atraé hende pa bini den e área ku nan. I ta ainda nunka keda kla dikon ku e medidanan di kere e turista ku ta bin ku su prueba di su PCR test dikon no a apliká pa otro regionnan ta i ku nos a pensa ku tur hulandes ku bini ku e tarheta ei nan sea ta fabriká òf no, no tin nodi ni sikiera di tin ningun tipo di kontrol. Anto loke a pasa ta ku gobièrnu hulandes a kuminsá sera asuntu, el a bin ku un kantidat di medida ku nos ta spièrta ku ta bai bini, anto ku ta hasi ku pasashinan ta bira mas karu dikon pasobra no tabata sa si agente di biahe por a kumpra bulk pasobra nan sa kiko ta e medida. E medida finalmente a bin resultá ku Kòrsou fe na komienso di desèmber a kuminsá kai den kódigo oranje kaminda ku seguro di Hulanda no ta kubri bo estadia na Kòrsou i si bo bira mal akinan e ta kore pa bo mes kuenta, ke disi e ta peligrá kos pa esun ku ta biaha, e ta peligrá e kos pa esun ku ta risibié. So semper bai nos ta mal mama bon patras asina di bira mal yor ta nos tin di chupa e premio nan. Pero ta un peligro tambe pa e kompania di hotel ku si hende bira malu ya ta bini ku ta su guest i tambe e otro banda ku e agente di biahe ta bai hañ'é ku su kliente ta keda pegá akinan. Ke a pasa ta ku Aruba e ku dia 15 Aruba si tabata ta kódigo gel. Tui a desviá tur biahe, Corena a para tur biahe te ku medio di mart. Anto Ñoe no sali splika nos kiko esei ta nifiká, pasobra ta bai tin pèrdida di trabou, ta bai tin posibel bankarota di sierto hotelnan si nan no logra make it, a no ser ku nan bini ku un plan di reenfoke di nan negoshi. Anto nan no por ta sta solamente ariba e nou regelingennan, pasobra e nou regelingennan no ta bai saka nan padilanti. Ta. December pa januari ta un luna, februari, mart, kasi dos luna i mei pa tres luna ku e hotelnan ta bai ta den difikultat finansiero, a no ser ku nan bolbe bin bek pa konsentrá ariba nos turismo lokal anto ku ofertanan spesial pa keda den sirkulashon. Loke nunka a keda mi kla ta dikon nos no a skohe pa e área safe. Pasobra e yu Kòrsounan a bin ta bai nos hotelnan lokal, pero tòg nos a skohe pa skucha na e lobistanan hulandes europeo ku a pidi pa hisa e lockdown na kaba na sèptèmber kuminsá hisa na 10.000 hende, òktober bai dies pa no ta 10.000 ainda despues ya pa novèmber pa bai pa 20.000 hende. I kòrda bo hendenan ki yega nan no tin ningun kòntròl. Ke desir bo no sa si ta nan ta pega bo hendenan lokal. Echo ta asi ku nos a drenta den un ola mas di covid loke nos no tabata den. Anto sea ta si nan no a pega nos, nos si por pega nan pasobra tin un grupo ku tabata kresiendo ku a pone ku gobièrnu di Kòrsou a bin ku su medidanan tambe. Pero pa parti di turismo semper bai ku e speransa ku e kódigo gel einanan ta permití e turista biaha tòg. Nos a mira ku a bin komplikashon pasobra ayera gobièrnu hulandes a bisa no, ku ku tur a hasi kore bai Aruba i nana, el a sera e frontera. El a sera si bo tin i si bo ke, meskos ku seka no, si bo ke bia bini bia bai pafó di Hulanda, nan ta krea e formulario no ta krea, bo ta di yena un formulario ku ta keda krea den dia aki. Anto base di esei bo ta pidi eksonerashon i si bo motibu ta bálido bo ta haña e pèrmitinan. Awor dikon mi ta hasi e enfoke aki? Pasobra komo ku mi no ta haña hendenan i mi spesialismo ta turismo ke ta mi nada otro pa ami bai hasi e loke tur hende ta bula pipa pa hasi huntu ku mi. Hopi hende ta bula pipa pa sinta huntu ku mi pa mi puntra nan unda e sifrasnan ta. Ban kuminsá sali for di e punto di bista kiko ta nos vishon dikon Kòrsou ta desaroyando un turismo. Pasobra ta parse manera diripente un invershonista ta aparesé, bo mester a manera Zamuro e ministernan di tur kartera ta pega su tras. Bai eens ku mayoria di kosnan pasobra bon elekshon ta na na kaminda i mester saka maske ta un potret ku a bolbe start un proyekto. Anto mi ta bai mustra bosnan pasobra bibia pasobra bida tambe ku mayoria di nos hendenan ku e renovashonnan ku a tuma lugá den nos hotelnan no ta konosé nos hotelnan mas. Mi ta bai laga bosnan wak algun video anto den video neinanan mi a opta awor aki Djadumingu sí lo mi a siña huntu ku Dòkter Steven Martina, ku ta Minister di Ekonomia i ta kubri e área di turismo, lo mi hasi e parti di kon e promoshon pa parti di gobièrnu di Kòrsou ta. Awor ki mi ta bai wak kon e promoshon pa parti di e hoteleronan ta. Anto mi tin di bisa bo den material di promoshon esaki ta sumamente suak. Suak den sentido mi ta bai mustra bosan tambe i mi ta kuminsá ku e punto aki. E punto ta ku e bakuna ta na kaminda ku por trese pa e e merkado sierto alivio, pero mester kòrda si ku ta sierto sierto hende ta bai pasa esaki na yanüari pa mart promé. Ker disi di e hende pudiente ku por biaha no ta kai den e kategoria ainda. I no lubida e e hulandes ta bastante kritiko. Bastante critico ariba si ta pasa vacuna si of no. Ke decir di cu a base di esey nos por mira cu podise hendenan no ta tuma e vacuna anto nan no por biaha. Pero dicon mi ta bis'e? Mi ta bis'e pasobra ariba cierto momento nos mester wak si kico ta nos perspectivanan di berdad. Anto e bon noticia, esey ta hopi bon noticia ta cu e grupo Sandals a cumpra e propiedad a ta bay a firma un akuerdo di koperashon ku ku e parti di Santa Barbara Beach and Golf Resort ku na komienso a bai ku Hyatt pero e kosnan no tabata bon definí. Nan mes a sigui chambuká, finalmente nan haña un nou di seis piku mil euro, dal e lugá sera, mand'é na nan kas. Nos a bin bek riba kuantu hende pèrdè trabou. Anto yori nan awor ki nan sera un deal. Anto bo tin di wak den e loke mi ta bai mustra bo e importansha di e deal inana. Pasobra mi mustra bo kon nan propaganda ta i mi ripiti esei anto kompara nan. Ku loke nos ku nos hotelnan ta promové nos mes, nos ta mira ku e promoshon ta e promoshon ofisial ta hopi suak. Ban wak Sandals Hotel, Game Changer meskos ku Corendon, nos ta bin bek riba Corendon ku lo no bai awor aki mesora ni no anunsiá pa otro aña si nan ta kontinuá ku e konstrukshon di e sobra kuatrocientos i pico kambernan, pero ban wak Sandals ta ken e hende ta. Water. Mysterious, beautiful. It has the power to rejuvenate, refresh, restore, and relax. That's why we created a 500 acre resort inspired by water, Sandals South Coast in Jamaica, from the breathtaking over the water bungalows. To the over the water chapel. Sandals South Coast has pioneered some of the most innovative aquatecture on the planet. We even have an over the water bar. And if that's not enough, the resort inspired by water is adding more water. Are you ready for a new level of aquatic luxury? Introducing the all new Swim Up Rondoval Butler Suites in the all new South Seas Rondoval Village, a private lagoon surrounding rondovals, each with its own aquatic inspirations. These opulent suites in the round are the perfect fusion of Swim Up Suite and the Rondoval. And are you ready for water on top of water? First, there's the ocean, then, there's the enormous pool, and then an ever wrapping swim up lagoon pool. Introducing the all new, ultra luxurious, water inspired Dutch Village, a beachfront paradise that brings the water right to your doorstep. With a level of water inspired luxury that is unparalleled in the Caribbean, these ultra luxurious Love Nest Butler Suites are the latest in Sandals aquatecture, blending water and luxury to create the vacation of your dreams. Introducing the South Seas Rondoval Village with its Swim Up Rondoval Butler Suites and the Dutch Village Swim Up Suites. Sandals South Coast. All water, all luxury, all on Jamaica's South Coast. Let us inspire you. Sí, eigenlijk den e grabashon akinan bo ta kuminsá sinti si un un di kon nan a gusta ke área di Santa Barbara ei, pasobra ta bai duna nan e oportunidat masha grandi mes pa nan por den nan trademark, den nan forma di benchmark den merkado pa nan krea algu ainda mas úniko kòrda ku tin un golf course Hopi bon inanan, tin fasilidatnan di yachthaven, tin hopi laman, tin hopi espasio, ta nifiká ku ku apareshon di e grupo aki nos awor den forma serio por opta pa tin un produkto di kalidat kaminda merikanonan ku ta move Jamaica, ku ta move Bahamas, ku ta move Cuba, ku ta move Repúblika Dominikana ku tur su áreanan nobo, nos ta bai mira un reaparishon di un kresementu di e turismo merikano. No? 380 kamber, Isabel dos hende, 700 piku, multipliké pa 365, te siete máksimo ku nan por trese, a no ser ku e otro hotelnan tambe, mi ta kalkulá Dreams ku Marriott, hasta Courtyard Marriott a medida ke ta keda kla, join, anto bo ta bin haña ku tin un un kantidat di kamber konsiderabel ku lo ta disponibel pa e merkado merikano, pasobra si bisa nos tin entrada fe kuater área di Merka, pero hopi bia ta nos mes hendenan ta bia bai nan. Ta nifiká si bo kende turista, anto ora nan i si bo ke subi e airlift, riba sierto momento bo mester tin un produkto turístiko bon, anto Sandals lo bai duna nos e garantia. Anto Sandals ta interesante kon nan ta hasi nan kampaña. Mi ta kuminsá mustra bos nan awor aki kon den kuadro di. Cuba. Den kuadro di Cuba no, Cuba ta bende su kultura, su naturalesa, su historia, su kosnan mágiko i su tradishon. E ta yama su mes, ora ku Kòrsou tabata e perla di Karibe, e ta yama su mes e perla di Antias, ku ta un meskla di hopi kultura, fushon di rasa, kustumber, ku a duna un nasementu na algu úniko i fasinante den Karibe. Anto ta bisa bo, e kubano ta imaginario, e ta alegre, e no tin prehuisio, e ta mustra su inteligensia i e ta un amigu òf ta bira bo amigu, anto e ta gusta hasi, konta chiste i selebrá. Mi ke te un ratu, bo a mira den ningun di nos propagandanan ku nos ta enfatisá esei. Anto mai bo bon no. Kòrda ke ta bisa adishonalmente, E gastronomia cubano de buñuelos, tamales, roasted pork, tur compaña cu bon koffie, koffie cubano, Cuba Libre, daiquiri, mojito, piña colada, tur ta bibidanan cu nan origen tabata ta na Cuba. Bo para ketu no, pasobra na Kòrsou nos haña cu e e producto tur cubano aki ta asina importante. Pa motibu di entre otro nos ta bay wak nan salsa ku nos tambe a krea den sentro di siudat. Nos amigu Richeron Valentin a krea e kaminda ku bo por baila salsa, bo ta topa e ambiente kubano. Bo ta menshona mi tambe na Kòrsou unda bo ta topa sea ta den Punda otro banda un ambiente lokal. Kiko ta? Kiko nos ta pui ta? Kiko ta e identidat? Nos no definié. Kiko ta? E ta wals, tumba, mazurka? Kiko ta? Anto ora nos no ta kla den e tipo di kos akinan nos no por benchmark e kos tambo. Anto nos a mira ku Cuba ta bisa bo, mi hendenan ta hendenan dushi. Anto mi ta laga boso wak Sandals. Sandals ta sali mesora ku e pensamentu ei pasobra na 2018 Ofisina di Turismo riba Dia di Turismo a bin ku un un oper un un doño di un hotel ku a kaba di hasi e kambionan nesesario. Tuma un hotel over, kita e trahadónan ku ta tei, firma mesora ku nan pa nan ta bai un programa di entrenamentu pa siña e kultura nobo. Anto e kultura nobo ta Ku un ta e hotel ta importante, un ta e pais ta importante, sino e hende den hotel. Ke disi sea ku bo ta traha komo kòki, sea ku bo ta traha komo waiter, sea ku bo ta traha komo elektricista òf den maintenance, sea ku bo ta traha den e parti akuátiko, sea bo ta duna lès, abo mester hasi un impreshon personal pa nan sa ken bo ta, anto abo ta parti di e hotel ku ta parti di e bon bini ku bo tin pa ku turismo. Wak e pensamentu sin miedu ku Sanders lo be hasi kinan tambe, pasobra nos tin problema pa bisa ku tin nos hendenan lokal ta hendenan kolor bruin, kolor skur, anto ku ta hendenan kariñoso ku bo duna sirvisio, al kontrario nos ta kibra nan, nos ta bisa ku nan nos ta duna servisio. Tende kiko Sanders lo be nifiká pa bo. Hi there, it's Glenroy Walker, a chef here at Sandals. Escovitch fish is a popular dish throughout the island of Jamaica, and of course, very popular here at Sandals. I'm going to show you how to prepare this at home. Our fish is always freshly caught. But if you don't have a fishing pole, don't worry about a thing. Just find the freshest fish in your area and everything will be all right. Sí, mi ta bai un par di pregunta, mi ta pasa den nan mesora pasobra lo mi interacta ku bosan pasobra mi no ta hañando e hendenan. Anto, ariba un sierto momento mi a sa ku hende for mi app tur, no? Mi a sa ku hende for mi app. Pasobra e ta konsehero di un di e lidernan polítiko. Anto mi a manda kontrali na mi sistema, mi di pasobra podisé nan por pensa ku mi ta spesialista den área di turismo, keriendo ku lo mi pone hende pasa bèrgwensa ku nunka, nunka lo komo bon anfitrion lo mi no hasi. Bo ta mira Tico Vos bo anfitrion na Kòrsou i den e programa aki. Ta nifiká ora mi haña sin pregunta ku mi mira hende no so no sa mi ta move mesora for di nan. Pero si ta importante pa sa esnan ku ta bai manehá si nan sa loke nan ta bai hasi si. Anto e persona ke manda bisa mi, Señor Vos, Tico Vos, bo ta kere si ami lo manda e pregunta ni pa bo lo abo lo a bai e entrevista? Di kende mi kuminsá bisa bo amigu, pasobra e ta bisa ku e ta mi amigu. Di kende mi bisa bo, mi ta bo amigu, abo no ta mi amigu, pasobra e echo ku mi laga bo wak e preguntanan ta pa bo por orientá e nenenan di manera ku le por papia mas sèns ku ta posibel. Pasobra ainda esei no ta nifiká ku le por kontestá tur e preguntanan, ku ta preguntanan klave pa bo por hasi un maneho di turismo bon. Kaminda bo ta tene kuenta ku protekshon di bo naturalesa, bo no ta bende bo naturalesa, bo ta tene kuenta ku e awa, e awa ku nos ta papiando ku nos mester sertifiká. Anto mai bo ku te ainda nos ta tira porkeria den nos awanan, nos ta tir'é na shut, ke si e piská ku tal bes e piskadó ta bende anto ta yega riba mesa di e turista tambe. Por ta un por ta contaminá pasobra nos ta bashando porkeria di nos hospital den e awa na shut, nos ta bashando e compania di barco cu no ta biniendo awor aki hopi mas cu ta esunnan di barconan di crucero, nos ta chup'é! Pasobra nan por haci nada cun'é. Nan no tin mag di bash'é riba laman grandi pasobra nan ta haya but, pasobra tin control riba esei. Nan ta bin bash'é den den Kòrsou como nan wc no. Zeta, awa sushi, awa ku kímiko den dje. Anto, bèrdat ta e ordená nan nos tin riba den e preguntanan. Pero ora e patrimonio nashonal Barbara Beach nunka mas por haña akseso di nos pueblo. Tur kos ta keda kon nos a, kiko nos a negoshá? Kiko nos ta negoshá? Ora nos ta negoshá, nos a hasi kla ku e playa mester ta aksesibel di un òf otro manera, sea nos komo guest, pero mester ta posibel pa yega einan. Den tempu di Carlos Andrés Pérez na Venezuela no sa na Maiquetía einan i tur e e kadena di hotel einan. Pasa el a pasa un lei bisa, kon bo ta hasi ta bo problema. Sòrg pa e poblashon ku bo ta balotá, pode ser hende bobo, hende bruto, whatever bo ke yam'é, Por drenta bai laman, anto abo organis'é di manera ku ta klientenan adishonal ku bo por ofresé sierto servisionan adishonal. Es desir, sí, tur kos ta depende kon nos ta negoshá, pero nos no tende kon e negoshashon a bai. Ami a manda puntra i mi ta spera djadumingu lo mi por hasi e pregunta di nobo. Den e promé komunikado a bisa ku Ta serando un deal entre e gerentenan, doñonan di Sandals ku e doñonan di Santa Barbara Beach Hotel, pero nan ta wardando riba algun kos ku gobièrnu tin di hasi. Kiko esei ke men? Ku nos a bolbe duna un grupo tax holiday? Dikon? Santa Barbara ta tinele, el a pèrdè di hasi bon uso di esei. Nos ta bolbe dunele? Kiko ta e kriterionan? Nos tin mag di mira kon un di e kontraktnan tin ka den otro? Ora mi duna bo esei, kiko ami ta haña bèk? Ke unda e ganashi ta? Laga mi splika boso dikon mi ta hasi e pregunta, pasobra den kòmbersashon Rene Rosalia ta un di e pokonan ku a kontestá mi konkretamente, i Mavis, pero Mavis mi tin di bin kuné bèk pa nos kombersá riba e tema. Pero Rene Rosalia di e tipo di turismo ei ku nos a hasi kaminda nos hendenan lokal, nos mandatarionan no tin un vishon ku huntu ku pueblo nan a bisa ta asina ki nos ta bai vishoná e desaroyo di turismo kaminda e poblashon lokal ta bai un partisipashon mas hustu i real di e bolo di turismo. Anto nos ta bai usa nos naturalesa protegiendo e, nos awanan protegiendo e, nos ta bai usa nan di manera ku nan ta duna un rendimentu adishonal pa belasting pa nos por kubri e otro gastunan ku ta asina nesesario di karetera, di limpiesa, di sertifikashon di awa, mantenshon di awa. Pero e tax holiday ei a duna e grupo aki tax holiday kon nos ta man bende pueblo. Nos ta bay haci tambe mes ora e calculacion bisa ta dies aña di tax holiday ta 650 miyon florin nos no ke dje inversionista aki. Nan mi ta haci e pregunta kiko si nos ke? Anti tin trabou di construccion fantastico, tin trabou pa cuanto hende cu bo ke yama nan. Ki tipo di trabou? Minimum loan? Nos ta duna empresanan, empresarionan nobo e chèns pa nan run water sports, e diferente aktividatnan. Anto einan nos tin di yega pasobra ku e vishon grandi nos tin di mira si ta na unda Kòrsou ta saka benefisio, si no nos ta duna tur kos. Anto den e loke René a denominá, i mi ta tene duru, un turismo kolonial kaminda e idea ta bin djafó, E plaka ta bin djafó, anto nos loke nos ta hasi, entregá tur nos kosnan, pasobra komo ta all inclusive, tur e sèn ta bai pafó tambe. Anto ri, pakiko desaroyá turismo? Pasobra no lubidá, nos a bisa aworati ta asina importante pa para ketu ariba e echo di bakunashon, pasobra e parti di bakunashon ta trese kuné ku ariba sierto momento nos ta kuminsá bakuná tambe akinanan. I e bakunashon akinanan ta riba su mes niun bakuna no ta por nada, wak e negoshi, wak e negoshi, wak e negoshi. 14 mion euro, 40 mion euro, 62 mion euro, 64 mion euro, 61 mion euro, 34 mion euro, total 279 mion euro pa tur hendenan ku ta bai prepará pa Hulanda es unu, dos, tres, kuater, seis bakuna, bakunashon einan pasobra no ta kualker bakuna ta bai ku tur hende. Dikon mi ta pone sifra asina? Pasobra e nòmber di e negoshi aki ta gana sèn sino. Si no desaroyá un pais. Anto e kos di mas importante, si mi hasi abo e pregunta, kua ta vishon di nos gobernantenan? Kua ta vishon di par? Kua ta vishon di man? Kua ta vishon di pen? Kua ta vishon di MFK? Kua ta e vishon di nos partido politiconan pa cu cos pa cu turismo. Mi sa cu MFK produciendo mente creando e perla di Caribe. Nos ta conversa cu nan tambe. Mi no ta tin suelto pa haña ningun hende, pasobra semper bai nan ta druk. Y ami ta, si bo ke bo ta bini den e programa, no ta problema. Ke decir, di dia bo ke bini bo ta welcome pa bini, pero mi ta laga tur hende bini. Si esnan ku ke bende nos ku Hulanda, hinka nos den municipio of UPG, nan no ta bon bini. Mi no ta interesa den sa kiko nan, kon nan ta traiciona pueblo. Mi ta hasi traicion. Pasobra e tiki libertad ku nos tin einan ta bai wòrdu kita kada bia, nos no por ta keda duna hende. I un pregunta mas ku ta bini. Tokante di awa. Si, ku tokante awa nos mester ta kouteloso. Pasobra djis ke mi ta bai mustra bo, kòrda mi a pasa esun di Sandals ku ta hasi énfasis riba awa. Mayor parti di mundu awor aki hende konsiente ta hasi énfasis riba salú, anto nos a pèrdè un bon chèns. Pasobra e indjannan Kurasao ku tabata riba nos isla ku a haña e nòmber di nan, Kurasao, meskos ku Haiti tin e nòmber di indjannan Haiti, Aruba, Bonaire. Una indjan. Anto, esaki ta hendenan ku tabata ábil den kurashon natural. Pero nos avochinan tambe ku a bin for di Afrika tambe ta tin e tradishon i bon tene. Ker desir di téknikamente si bo mira un gerstenbloed te ku Augustus ta manera un indjan reenkarná Ka yuda nos wanta e covid akinan. E úniko kos ku gobièrnu nunka a sinkapié riba dje ta ku nos mester envolví nos natuurgeneesherennan hende na manera Greg Martis, Dina Veeris, Rudolf de Wit i otronan ku mi no konosé nan nòmber pero mester envolví nan. Pero mi ta komprendé no ta envolví nan pasobra SVB no ta rekonosé nan, GMN no ta rekonosé nan. Mi sabi ku Ex minister Suzy Camelia Römer tabata riba e kaminda pa rekonosé nan, pero si ta bolbe sa un kantidat di kandela atrobe pasobra mai bo nos por a hasi investigashonnan na Kòrsou pa den e niche aki ku dòkter Ravelli ta bisa ta keda un niche grandi pasobra e kontaminashon na Kòrsou ta shembia ménos ku na gran parti di mundu. Ta nifiká si nos bolbe pone den kòntròl. Ta bes el a pidi abo, ami, pa no bai un diskushon, bai kooperá ku gobièrnu pa fòrsa e sifrasnan bin abou, fòrsa pa bo sistema inmunológiko ta bon, kome bon, bebe bon, vitamina C, vitamina D pa habri bo bo sèlnan, ku zinc por drenta pa bo vitamina por duna bo e forsa nesesario, hòrge bo boka, bo bo garganta ku awa ku salu si bo no tin nada, si bo sinti kishi kishi, hòrge bo garganta ku awa ku baking powder ku lamunchi, anto inhalá stoom. Anto si nos tuma tempu, i nos so tuma tempu pa nos kombersá ku hendenan, komo no tin un kampaña pa bisa hendenan esaki ta e kos ku si bo por hasi, anto bo ta protegé bo salú ku salú di otro hende pa bo no yabu ku kualkier tipo di enfermedat. Anto biba mas mihó, pa ka tene ku suku, pa ka tene pa bo haña diabeti, diabet ku bo e kana tur dia. Semper mi ta kuminsá mi video tambe ku esei. Anto mi ta hasi un relashon dirèkt ku turismo, pasobra den turismo bo tin di kuida bo lamannan. Anto nos sabi ku nan a traha asina un un rampa, ku ami yama trampa, na playa kende ku ta un di nos mihó playanan. Ta mustra bo trobe no tin vishon ta kiko ta e kosnan ku bo no por mishi kuné, anto kiko ta e kosnan ku bo por ahustá i mehorá pa bo ta un niche mas grandi ku ku bo por gaba di dje ku mi awanan ta limpi pa duik, ku no tin porkeria den laman. Pasobra Curaçao Duik ta bisa konstantemente i tur hopi hulandes ku ta duik pasobra nos no ta duik. Nos ta di konta hulandesnan pasobra abo no tin e sèn pa bo kumpra e ekiponan ni paga 150 dòler pa duik. Of 75 dòler pa duik. Ta nifiká te esnan ku ta duik ta mira e kantidat di porkerianan ku tin bou i grasias a Dios nan ta wele pa duna un man i limpia meskos ku Eric Wegevoort. A dia ku dia ku na boka sa mi pasobra CPA ta pensa ku den no sabe ta hasi loke ke tambe no. Pasobra el ta pone e labamentu, e fèrfmentu, e skrèpmentu di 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 fèrf di e barkunan ku ta bin pa mantenimento. El ta pone na boka sa mi ke tin kunes ke playa ta daña, ke koral ta daña. El a pone e e plataforma di saka petroleo, el a pone einan. Anto e no a bai segun e fórmula. Anto Eric Wedevoort a splika mi ku e fórmula ta ku ofishalmente ta buska duikersnan lokal ku ta indiká bo ta na unda e i ta yuda unda e ankernan tin di bai sinta pa bo no kibra bo koral. Anto imaginá bo un área di Boka Sabí ku nos ta kibrando su koral ku pa e próksimo 30 aña no ta yega ni maske kuantu sèn CPA duna pasobra CPA finalmente lo tarda e dunamentu di esaki. Ke desir di Mi ta kombiná e tipo di kos aki pa bo mira komo bo no tin un vishon. Bo ta respetá e bario, un dje poko barionan ku ta e bario di Boca Samí ka bisa mi ke bira Fisherman Village and Open Air Maritime Museum. E tin tur e kosnan p'e. Meskos ku ta fèrf un brùg, e kaminda ku ta baha bo ponele nèchi, CPA drecha e playa, ya kaba bo ta haña un otro tipo di trafikashon den e área einan. Esta interesante. Pero ta asina bo ta hasi si pa e yu di tera por gana su dos plaka for di dje, anto ku no ta minimum loan. E ta pone mas mihó. Nos no ta satisfecho ku minimum loan. Si minimum loan ta saka nos padilanti pa kuminsá, fantástiko. Pero mi mester ta den oportunidat pa mi kome junkie den e bolo di turismo ku nos kada bia ta reservá pa e europeo ku ta invertiendo den e turismo kolonial akinan. Ke si nos nos mandatarionan no konosé turismo, no por planea ku un vishon, anto ta kana broma ki ora ku otro hende ta bin hasi kos, pasobra bo ta mira nan manera muskita, no? Manera muskita ora di kòrtamentu di sinta, ora di firmamentu di kos, nan mi mustra bo firmamentu di kos. Anto e firmamentu di kos ei no, tambe ta tiramentu di santu den wou hende. Bo a wak, bo a wak un proyekto sumamente interesante. Anto mi ta bai mustra bo kon e ta. Asina ke el a sali den Colón. Majestic Apartments and Hotel. Na 2005 e grupo di Neumann a habri seti seti suite Curaçao den Parking Mall. Okay? Na 2020 nos por bisa ku Majestic Apartment Hotel lo habri. El a sali den Ultimo Noticia meskos. El a sali den. Akinan mi kier sa ku ta vigilante, anto el a sali tambe den farándula. Bo mi punto ta esaki, e hotel un bin na net komienso di e trayektoria di e gobernashon nobo. Wak aki, ta nan tur para aki. Ah, ma e potret no ta na mi e rendimento ku mi mester. Aw. Bon, nos ta pura moda di haña otro potret. Pero nan tur ta tei. Anto ta trata dje proyekto aki. Esaki ta e proyekto. Esaki ta e proyekto. Kier desir di si bo mira e parti di laman aki, ta e parti di Marichi, ku a tuma mei un aña i mei pa dos aña, ke mes hendenan ka firma i nanan pa por a permití un desaroyo ku por a tuma lugá pa kuminsá kondishoná e playa ei ku mayoria di hende ku ta bin ku barkunan di krusero tabata usa kaba i hendenan ku ta keda den e área. Anto e parti aki lo tabata hotel. Esaki ta e área ku e lo wòrdu konstruí. Asina ki e hotel finalmente lo aparesé esaki. E polítiko a bisa bo, mira ki bon trabou, wak nos ta firma aki. Anto na 2018 kuminsá ku konstrukshon, hopi trabou pa yu Kòrsou. Despues 2019 ya nos ta bay preparando kinan promé hotel kambernan ta keda kla na desèmber. Despues pa 2020 nos ta den full operashon. Pa tende ñu hende bin bek bin duna kuenta i rason promé ku covid, pasobra ora bo mi ta papiando 2020 promé ku covid, ke si nos ta sa fe 2019 pasobra gobièrnu ta un dje esnan ku a tarda henter e proseso i nada, plus ta tin problema otro tambe di rendiment mes. Ke si den kombinashon ei nada no a konkretisá. Ke desir di no laga ningun hende ku ta krea trabou gaña bo ku e firmamentunan aki. E hotel akinan di kuminsá un kuminsá ainda. Un hotel super bunita ku fasilidatnan ku a bringa pa eigenlijk un piso adishonal. Anto a ninga nan. Anto e wak e konstrukshon, e konstrukshon ta den kuadro di loke UNESCO a deklará komo sentro di siudat ta un sentro históriko, un sentro ku nos mester kultivá, ku nos mester kuida. Oke? E desir di nos mester toka, nos mester baila, wak nos a permití un desaroyador ku nuenen ke tende ni bisa Kon bini nan si a haña pèrmit pa traha kos supermoderno den boka di haf, violando e areglo òf e lista ku unesco a pone nos riba dje fecha 1997, anto ku por pone den un kòntròl di unesco ariba sierto momento ku nos por ser baha for di un lista ku e regio lo tin gana di ta den un tipo di lista asina. Ke desir di Kiko ta e vishon? Ta kiko nos ke di bèrdat? Anto kon nos ta garantisá atrabes di tempu ku nos ta bai yega? Anto e pregunta nei ta klabe pasobra un bia mas wak kiko Organisashon Mundial di Turismo ta bisa, ku bisa riba futuro ku nos mester skucha na nos hendenan ku ke kambia kos pasobra e turista ku ta biaha Den búskeda di aventura, tin tambe finnan edukativo pa pa e desaroyo sostenibel i pa inspir'é o pa e mes inspirá otro. Pasobra den e filosofia di turismo, den e uso di nos tempu liber, ora nos a satisfasé tur nos deseonan ta bin e e deseo mas grandi di konosé horizontenan nobo, konosé pa enrikesé nos mente ku kurason, ku sintimentunan ku ta perdurá den nos bida i ku ta karga nos ora nos kai den difikultatnan, pero ku ta permití nos tambe komo sernan universal, sernan mundial di interkambiá di kultura ku otronan den nos pais, respetá sa mas di kon e negoshi di na kon e spañolnan, ke spañolnan bin hasi aki riba nan? Dikon hulandesnan ke ta takiná nan? Kon bin e hulandesnan start e trafikashon di hende ku abi nan ta un di e luchadónan mas grandi kontra trafikashon di hende pero ku nan ta den proseso di ehekutá skemanan kolonial di nobo? Ke desir di ku. Den turismo tur e kos akinan ta importante pasobra kiko nos guianan tin di bisa. Anto den planifikashon di turismo bo mester ta kla. Nos ban promo di wak awor kon nos hotelnan ta presentá nan mes. Ban wak si ke sirbi e hotel aki, laga nos repasá, Majestic Hotel no a kuminsá konstruí ainda. E punto ta, mirando Covid ku e dip ku tin awor aki nan i mirando ku nos ta bai tin un sobrekapasidat pasobra no ta bai tin sufisiente hotel turista pa yena den nos hotelnan, e pregunta klave ta, ki ta bai para ku Majestic Hotel? Ki ora e konstrukshon ta bai anda? Spera e mes wendenan ku a bin firma, señor Steven Martina òf Prome Minister Rhuggenaath òf señora Zita Jesus Leito, lo a sali bin konta ku señor Gijsbert a sali bin konta tende ki nos a inventarisá Majestic ta kuminsá di nobo 2022. Anto e problema kaminda hues a dikta e grupo ku ta konstruyendo den Skalo na Ritz pa para tur konstrukshon, nos ta kalkulá ku tòg pa meimei di 2021 e kosnan ta realidat. E sigui na Coral Cliff, e plannan ta sigui, kon nan ta sigui, den ki forma, den ki tempu, den ki timeline. Anto, ta interesante si pa bisa ku Courtyard Marriott si ta konstruyendo. So hasi nos tin un potret di nan pa nos mustra. Nan ta konstruyendo pasobra e frame, e fundeshi ta bashá, e palunan ta den suela, e fundeshi ta bashá i e prome frame di segun mi tres kuater piso ta ta a bai haltu kaba. Ke desir di ku den nos vishon nos mester por mira si e pueblo mester por mira ei tene ki si bo sabi ku all inclusive ta mas pa un aspekto di ku e hende ora di hasi sightseeing e volumen einan lo por gasta un sesenta pa shen dòler mas riba nos komunidat pero ku finalmente nos no ke mas all inclusive sino nos haña all inclusive so ante partisipashon real di e pueblo di e e negoshi mes ku ta ku su restaurant su horeca ku tambe a insla formalmente ku su bar ku su pubnan e no ta bai benefisiá di esei pasobra hotel tin tur kos serka su mes. Anos bo a wak un par dje videonan ku mas anto mi ke pa bo nota kon Sandals a usa den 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 su muzik el a usa reggae, jazz reggae tambe, nos a wak wak kon un par di nos hotelnan ta brinda nos. Sí, bo ta mira e muzik ku ta skohe, bon, mi ta spera ku atraves di e loke nos a mustra bira mas un bista pasobra den renovashon di Dreams e trabou ta ta hopi hopi bon asi, pero bo ta mira ku ta falta su sous, e ta falta su sous pasobra nos ora nos ta presenta E hotelnan tur semper bo bisa e hotelnan ta masha swak den nan benta. Nan ta laga tur kos pa ofisina di turismo hasi. Hopi dje dje sèn ku nos ta gasta den promoshon, no, tin hopi dje patanan einan ku ta nos ta paga pa e hoteleronan pasobra nan ta swak den nan promoshon. Nan ta buska hende pa kas di bako pa bin traha den nan sales, paga nan koe kens, kuater 5000 florin, kaba ta negoshi nan kaminda normalmente ora bo yena e kamber, si bo si bo kore un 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 year round nivel di okupashon di 70, 75, 80, 85, tur esei tin di duna bo bonus pasobra ta nifiká ku bo ta dominando no solamente loke bo tin na bende, sino bo tin kontakto ku e merkado, ke si e ta gusta nos si. Hopi dje turista dje hotelnan ki no tin kontakto ku e merkado merikano. Bo a bisa bo, mi ta mustra bo Sandals promé, pa bo haña un bista ku Sandals tin kaba pasobra e ta na Jamaica, e ta na seis otro islanan den área di Karibe. Anto e ta sumamente kontento ku e ta riba e área pasobra mi a pasa bo un video ku ta mustra bo kaba ku e ta den e swing di Santa Barbara. Kende djis djis imaginá bo kon e área di Santa Barbara ta bai pa promé bia un enfoke paso golf abo ta un golf ami ta un golf bo sa ken ta un golf ku bril grandi Gonzalo ami ta un golf kesi masha poko hende ta un golf anto den bo desaroyo di turismo bo tin un vehikulo klave kultural ku rekreativo kaminda bo ta bisa mi hendenan tambe mester rekreá. Anto e mesun kos ku mi hendenan ta rekreá enanan, e turistanan tambe mester hasié. Ke si mi ta traha tualèt pa mi hendenan ora nan ta laman, anto pa e turistanan tambe. Awor nos ta kambié no. Ki nos tin ku nes unda e hendenan ta hasi nan nesesidat. Di repente ta sali un bon plan, pasobra por esei por gana sèn ku amigunan, anto e pone tualèt pa turista. Ta pone kiko pa turista. Ta pone saya pa turista. No, mal pensamentu. E turista o no tin mas derecho ku ami ku ta paga belasting. As a matter of fact, e doño ku ta tresé, esun e hotel ku ta tresé pa diesinku aña, o no ta paga niun belasting. Ta haña koriente mas barata ku abo. Bo ta kualetra. Bo ta minister Steven Martina, su koriente ta mas barata ku bo. Ke disidi wak un salida otro aki no. E ta mustra bo kon un yu di tera, mi amigo Francisco Olibert, den su afan pa pone un material promoshonal riba barkunan di krusero, pasobra na e terminalnan tin diferente negoshinan ku ta apelá na e pasahero ku ta bai siudat i bin bèk, anto pa nan subi nan nivel di benta ku awor keda nan for di mart bo mira un depchi drenta pero wak su material aki. Awor mester gaba e video tamba trae, tamba producié. Anto Bibian nos ta usa tambe Calypso, pasobra Calypso ta hinka e hende ku ta bai den biahe den un pensamentu turístiko kaba. Pero bo tin di usa e ganchonan nesesario pa bo por present'é. Pero wak kiko Cuba, Cuba e un kos, sa bo e Cuba Libre ku bo ta sirbi, e piña colada ku bo ta sirbi, e café cubano ku bo ta sirbi nan, ta sale saká for di mi. Anto ta bon pa nos sabi esei. Ami djis konta un kos, un dia ami gusta piña colada. Hilton antes tabata ta un di lugarnan ku ta trae mihó piña colada. M'a bin di vakansi na Kòrsou, m'a bai na Waterfall Boog, nan di ku mi di gai, mi di ku mi, mi di ku komo bo ta den piña colada? So mi no sa. E di no, mi tin bon piña colada. Mi di ala mi por wet. Ora kaba mi di komo ta e? Mi di kompader, den e nòmber no, ate mi ta wòrdu tele sepa. I pèrmití mi ku mi ta sarkástiko. Piña colada. Bo ke bisa mi na unda bo a sali ku ponche krema? Bo sa kiko ponche krema ku ta eggnog, webu, ke piña i ta hasi den barika di hende? Ke kort'é! Ken a siña bo traha piña colada asina? E meskla ei ta un meskla ku ta pone bo hendenan kore bai fe bo lugá pasobra nan yabi menti bo barika. Anto bo tarea komo barman ta pa ten'é alegre, sinta i nana Dal un, dos, tres, kuater beter kome, anto keda gosa di tur lokual ku abo tin p'e. Sete djis pa bo mira. Pero wak e Cuba, Cuba tambe ta duna. Óyeme, Celia, vamos a cantarle a Cuba. Ay, mi Cuba, esa tierra linda que nos vio nacer. Aquí puedo meter la soga. ¡Claro que sí! Oye esto. Cuba, qué lindos son tus paisajes, Cuba, qué lindos son. Cuba, qué lindos son tus paisajes, Cuba, qué lindos son. Yo hice un viaje a través de distintas poblaciones para ver sus atracciones y compararlas después. La bella Matanzas es orgullo de la nación y también muy lindos son Santiago, Guines, La Diana, pero mi Celia La Habana no tiene comparación. Cuba, qué lindos son tus paisajes, Cuba, qué lindos son. Esa es la tierra del mambo, del cha-cha-cha, de la guaracha. Esa es la tierra del son. Cuba, qué lindos son tus paisajes, Cuba, qué lindos son. Qué linda es Cuba, yo quiero morirme en Cuba. Señores, añoro a Cuba. Qué lindos son tus paisajes, Cuba, qué lindos son. Cuba linda, Cuba bella, tus paisajes yo los quiero. Yo te adoro, por ti yo lloro. Oye esta historia que de niño escuché de un bongocero de la ciudad de la fe. Oye esta historia que de niño escuché de un bongocero de la ciudad de la fe. Su papá era trencista, uno de los mejores. Dicen que con sus notas lloraban los hombres. Un día que su hijo fue a acompañar a su papá, después del concierto vino un hombre de la audiencia, le puso un contrato antiguo al frente de su padre, donde vendía su alma, ya estaba firmado en sangre. Oye esta historia que de niño escuché, de un bongocero de la ciudad de la fe. Oye esta historia que de niño escuché desde muy chamaquito, un bongocero de la ciudad de la fe. Mientras el hijo lloraba, el hombre se reía. Le dijo a su viejo, ya vamos al infierno, ni te despidas. El hijo agarró su bombo y al hombre le gritó, mi alma por el alma de mi papá, tú y yo en un duelo de bongo. El hombre aceptó y en sus manos apareció un increíble bongo en tono perfecto y hecho en oro. A la la le, lo, la la. Empezar el combate, prepárense. De momento el club se llenó y donde vino la gente nadie imaginó. Empezar el combate. Apareció, apareció una orquesta, apareció un anunciador y al ver todo eso el papá se persignó. Empezar el combate, prepárense. El papá le dijo a su hijo que fuera afinando, fuera apretando el bongo. Empezar el combate. Oye, te digo, esta es la isla de la juventud y en Cuba este combate ya comenzó. Sí, ma mira, mi kaba, ami ke bai Cuba un bia mas, pasobra Mi tin e pretenshon ku mi por baila masha bon mes. Anto e den mi ke mira mi ta baila i nana trese trese kandela, trese nos hende. Ta nan hendenan nan ta mustra. Nos tin miedu di mustra nos hendenan. Bo no a prepará den nos foldernan tende blanku, den nos potrètnan tende blanku, den nos videonan tende blanku. Anto dongo, ki dongo ta karga, kanta? Hendenan ta bolo nan gusta. Si of no? Nan gusta nan bolo. No bolo blanku, bolo pretu. E desir di nos a lubida e kosnan enanan. Anto, ora bo no ta hasi definí e vishon, pasobra ora bo no, awor ta bin e diskushonnan grandi no, pasobra Turismo a demostrá su vulnerabilidat. Anto komo nos no tin e sabiduria, nos no ta manehando e ku un vishon sostenibel i duradero. Ora hasi entrevista ku e hamaikino ku ta direktor, a mi ta keda babuká di kon mester trèk informashon for di dje. Asina bon e ta di bèrdat? Mester trek informashon. Kuantu kupo di trabou, ki tipo di trabou, kuantu di konstrukshon, kon ta bai hasi ku e parti di covid einan, kon e nan ta, niun di e kos ei bo no ta tende. Anto, un punto klave komo nos ta falta e vishon i komo nos no ta respetá nos mes hendenan, pasobra den tur paisnan, Cuba, Republica Dominicano, Barbados y Bahamas, tur tin un cos cu yama return residents. Resident ta nifica hendenan yunan di tera cu ta biba afo, cu ta bin como turista. Ta turistanan ta, berdad ta su mes lugar ta bin, pero nan ta bin cu sèn duru, ta p'esei bo tin di registra nan apart pa bo tin un bista kon den bo maneho kon bo ta akomodá nan tambe, pasobra bo nos no tin kando e yu Kòrsou den rekreashon. Wòki nan korendo na traha un tobogan ku e yu Kòrsou ku su yunan ta bai den dje. Den tur e covid aki dia habri bo a tende ningun gobièrnu ku ta mustra ku nan ta respetá nan pueblo bisa pueblo di Kòrsou nos a tende ku esnan será. Ta nos ta supsidiá Carmabi, nos ta supsidiá tur e parkenan. Nos a bai sinta na mesa ku tur hende i bisa nan, Habri e lugánan ei pa e yu Kòrsou ku tabata será bin pòrnada. Paso si bo no konosé bo lugá, bo no por rekomend'é. Si nunka bo a bai Shete Boka, si nunka bo a bai un dje gròtnan indjaninan, si nunka bo subi Christoffel Park, si nunka bo no a bai ningun dje lugánan akinan, si nunka bo no bo bai den Blauw Kamer einana, e Blue Room einana, si nunka bo no a hasi mayor parti dje kos, bo no por rekomend'é. Anto e e sintimentu di amor propio, anto amor pa patria ta bin dor di ku nos ta konosé kon ei. I si nos enseñansa no a duna nos esei, nos tin di hasi un catch up ke kon akinan anto. Anto e responsabilidat bo a bin ke sushi bo ta bai ke sushi. Pasobra si no bo ta haña kosnan ku kada bia mi amigu Godfried di Toeristen Bureau te ainda pasobra ku bayendo ku penshon ta pone kon nan ta yega na Caracas bai ka pone un porta potshi ku e sushi un hende di mala fe ta basha nan tur abou. E señor nos tin di siña kuida nos tin di nos ta swak den nos limpiesa pero den kuadro di limpiesa tambe otro siman nos a bai papia di un par di proyekto ku tambe ta garantisa e medio ambiente limpio nan pero komo ku ta e team Selikor, Aqualectra, amigunan di Aqualectra ku Selikor ta sera kabes. E proyektonan aki nunka ku ta bai hasi koriente mas barato na Kòrsou no ta bini. Aunke ku nan no mester ningun depchi di gobièrnu. Gobièrnu ta ninga di tuma e invershon di kuatershen, sinkushen miyon florin akinan pa laga e área di Aqualectra Chucumba manda nos tres blackout pasobra nos no ta ban agresivamente tambe ban kima sushi aya na mal pais anto produci energia alternativo anto crea oportunidadnan cu ta na beneficio di bo imagen di e pais pasobra un pais sushi ta ta sumamente desagradabel anto no lubida. Tin kos ku e videonan ku mi ta pasando ta loke nos ke mustra e hende. Pero tin hende ku ta bini aki nan tambe konsiente anto nan ta filma, anto nan ta nan ta pone bai riba kualke, bai riba Google pone loke Cuba no ta mustra bo, loke Barbados no ke mustra bo, loke Trinidad no ke mustra bo, pronto nan ta pone loke Kòrsou no ke mustra bo. Anto e idea nan ta pone tur e kosnan ku abo komo pais pasobra ta falta vishon ku interministerialmente boso ta arma kosnan en bes di krea un soseshi parti soseshi pa amigu ku amigunan konosí anto en bes di hasi esei bo ta ben yabi ora nan ku un imagen negativo innesesario di bo pais. Kere sirbi pa djadumingu nos ta buskando e vulnerabilidat akinanan kon gobièrnu a disidí di deal kuné anto kon gobièrnu ta bai kontestá e echo ku loke m'a bisa nan fe trempan, e echo ku bo ta habri frontera no ta na bo grep ariba e kresementu. Pa kuminsá e kresementu lo no influenshá bo bo okupashon di hotel di aña 2020 pa ta mas ku 40%, pero ki kaida awor aki nan e ta bai bou di 40%. Anto e pregunta tabata ta ku un kalkulashon ku ami a hasi ku merkado lokal lo bo wanta sin kontaminá bo pais ku 32% ku hende lokal ku no por sali bai. Ta 8% so te 10% di diferensha. Nos ta ninga e 10% ei, hinka nos den un kos awor aki kaminda Hulanda ta bisa mi no ke bosnan. Inglatera tambe lo hasi meskos ke si bo por keda swai ku bo kódigo gel, e paisnan no ke nos paso e chèns ku nos no ta hasi sigur ku esun ku ta bai bèk ta covid free, anto mai bo ku prome minister a rekonosé ku e no ke hasi e tèst pasobra ki ta pasa si nan sali negativo, positivo? Ahaha, ki ta pasa awor bo tin di bai bo lugá anto bo ta positivo? Ta ken ta karga e gastu? Unda bo ta keda? P'esei nan sera bo, nan di bai, bai be wak ki bo ta hasi e bandanan. Anto e banda di mi ta sera e lugá pasobra ami si no ke kore riesgo. Mi ta hasi test plus nan ta bai dies dia den karentena. I tur e return residents ami ta ami ta yora e turistanan ku no bin. Ami ta yora e famianan ku despues di e aña difisil akinanan ku keda topa ku nan famia akinanan. Anto mai bo den e kategoria di hende grandi bo ke tin sigur ku bo ta wak bo hende grandi na bida. Pasobra bo no sabi kiko mañana ta trese. Esei mi ta kuminsá mi video tur dia ku Bida ta un regalo. Nos ta kontentu ku nos ta na bida. Esei nan bo ta mira e falta di vishon i nan ta pone ku nos no ta presentá e sifranan i nos no ta mustrando kiko nos perspektiva ta di turistanan awor akinan. Pone nos un up to date ariba turismo di krusero ku segun e kompanianan di krusero ainda no a disidí si nan ta sigui kore, anto kon nan ta bai kore. Nos a bon, nos ta na 700,000 pasahero di krusero, nos a bai pa 100,000, pa un miyon. Ata nos ke dos piernan para einan. Ni un barco di krusero. Ah, nan ta bin dòk akinan si. Tin un goodwill ku ta wòrdu kreá, pero mi punto ta, kon nos ta mira e turismo ta bai desaroyá? E pasahero di ménos ku un dia akinan, kon nos ta mira e ta bai desaroyá? Anto kiko pueblo lo hasi di dje? Anto kon nos ta ban krea un must-see na henter Kòrsou pa nos por saka nan for e punta ku otro banda hiba nan otro kaminda tambe? Pasobra una bes ku nan ta haña nan, meskos ku ta e kaso ku e desaroyo positivo na Boulevard, na Mambo Beach einana, na Sicuari Mirana, una bes ku hende nan yega einan, nan no ta nan ta leu for di e barku, nan ta kore bai barku mesora, nan ta nan ta kohe un bite einana. Ku e dies dòler, nan nan lubidá nan bril di sol, nan ta buska bril di sol, nan ta buska suèter. Ke si diferente pida pida kos ku nan no nesesariamente lo a kumpra, nan lo hasi el i nan si e preisnan ta atraktivo. Paso una bes bo sentra nan den áreanan nobo, bo ta bai haña ku nan ta keda i nan ta aportá p'e áreanan. Pero e pregunta ta, nos ta interesá di fomentá un desaroyo na Westpunt? Nos ta deseá un desaroyo na Barber, rondó di kas di Pali Maishi, úniko kas di Pali Maishi den bon estado. Nos ta welen pa drenta den e kos ku nos hopi bia tin miedu di papia riba dje, ku ta e trafikashon di hende, asi e katibu ku for di Kòrsou a bai hopi áreanan den Karibe i pidi Hulanda habri su su museonan ku su archivonan pa nos nos investigadornan haña material anto nos invitá mundu. Al merikanonan pudiente, pasobra no kere tin yen merikano hende pretu pudiente. Nan bin Kòrsou, posibelmente bo tatarabuelo, un di bo famianan ta for djakinan nan hulandes a trafiká nan. Sea ta via via di esun sin pia einanan ku ta ku no sigur no tin su stambel mas ku ta su nomber a bira bai hende grandi mi ta olbida kos pero anyhow Peter Stuyvesant a prome ku nan kuminsá basha tur e otro estatuanan abou a fomentador di katibu den e área tambe ku nan a kore ku e indiannan den e área tambe. Nos para muchu ketu seka e indjan. Laga nos kòrda kiko Seth Wright a bisa nos. Ami ta konbensí di ku e indjan di e sosiedat Kurasao ku tambe biba aki riba ku tambe nos no sa dje historia di e indjan i e kasike di Kurasao ku ta ta riba riba e isla aki. Pasobra nos a ser lantá ku ta Arawak pero Arawak ta tenter e region. Men di dado momento studiando indjannan di nos di nos region mi tin ku manda un saludo sincero pa la Duquesa na Venezuela kaminda m'a bishita den un selebrashon di Las Turas selebrashon di indjannan nan bira indjannan riba kabai ku nan fer nan pluma den nan kabes masha gewoon mes. Meskos ku indjan ku malanta aina, mi mira na interkambiá ku ningun un bolívar, ningun sèn. Ta interkambiá na ke interkambiá baka ku berdura ku frutas esaki ku otro. Un ehèmpel masha masha riku mes pende biba. Mira, meni den esaki den e studio aki mi a bin diskubrí e palabra lukunukairi. Lukunukairi ta nifiká hòmber di isla, hòmber di isla den Arawak. Lo mi kier a bisa den mi promé buki di di poesia na papiamentu, mi ta klausurá e buki ku e e poesia Lukunu Kairi Kurasao, ku ta un kanto na e realidat Kurasao. Lukunu ta hòmber, Kairi ta di isla, anto Kurasao, mi a skibi Kurasao, skibi manera para. C-U-R-A-S-S-O-E, anto m'a bisa, m'a kanta, Lukunu, lukunuh kairi, lukunuh kairi, Curaçao, lukunu. Lukunuh kairi, lukunuh kairi, Curaçao, Curaçao. Sí. Esei te para, e para Curaçao, the great Curaçao, the great Curaçao. Nunca bo puntra bo mes, no no hasi investigacion. Ayanan na loke ta Tafelberg. Promé na Klein Kòrsou ku John Gordon a koba saka guama hende pa fertilisashon di tera. I unda ta kua te para ku a atraves di tempu a yena ku su sushi ariba e seru te ku tin asina tantu kantidat. Meskos ku na Isla de los Aves na Venezuela. Kese nos tin hopi kos pa nos deskubrí. Anto den bo vishon bo ta tene kuenta ku bo kultura, fe unda bo a bini, e indjan. Bo ta sigui e historia kon e hendenan a bai yegando akinana, no deskubriendo nada, sino drenta hòrta for dje área aki, kore ku e habitantenan original. Bo mester sabi esei pa bo tin orguyo propio, pasobra si tin genosidio kaminda ta mata hende i bo ta sera hende, e indjan No, ku nos tin asina tantu kos dediká na dje ku tin bia ariba sierto momento atrobe pa falta di vishon. E áreanan ku ta kòrda nos riba e indjan ei ku ta Asiento, Groot Kwartier, ku ku matansa ku matansa, ha? Ku nos ta pensa e orenanan, hey, laga nos ku e paso un deportista ta popular ku ya kaba su popularidat ta desaparesé. No? Yama e hanchi ku ta dediká na indjannan pa kòrda nos ku einan ta un dje lugánan kaminda indjannan biba. Dun'é un deportista, pero tin área pa músiko, tin área pa deportista. Falta di konsistensha. Anto komo kiera kada un hende ta kohe su sèshi, kòrt'é pasobra por tira un diskurso, por saka potrèt, por hasi propaganda polítiko. Anto nos ta keda bruá pasobra e propaganda polítikonan no ta hiba na un konsistensha ku nos ta bashando blòkinan ku ta pèrmití nos krea un turismo realístiko ku un envolvimentu di e pueblo aki huntu ku e invershonista di buena fe. Anto pa huntu nos gana plaka. Si ta e palabra huntu ei bo ke usa. Asina ta huntu. E ta gana miyones, anto nos parti dje bolo ta mas grandi. Bo por ta kuma ta ku e kruimel tir'é pa nos. Anto bo ta tene miedu tambe ku den bo análisisnan di bo merkado, tene kuenta ku e merkado merikano ku ta den e área di e cotton belt einanan pa bo drenta bisa nan, Hey, shonnan, Laga mi mustra bo mi parkenan di liberashon, pasobra nos tambe, nos lamentablemente a un ròl desagradabel pa motibu di e atrosidatnan i golosidatnan di West Indische Compagnie ku ta un prolongashon di Verenigde Oost-Indische Compagnie ku tabata ta hòrta i tabata trese hende trafiká den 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 mundu anto hiba nan pa traha komo trahadónan barata. Anto den bo vishon tambe bo tin di bisa, den e polo einanan tin hende sin trabou, tantu por shento ta drenta komo minimum loon, pero nan por krese asina aki, pasobra bo ba ba negoshá henter e skala di oportunidatnan aki. Bo a tende niun hende bin bèk bin bisa bo, pasobra bo e pensa un video aki ku ta bisa, ey, wak dame ratu chata, bo no tuma sense ka gobièrnu pa bo train hende? Anto señor Marcelo a sali bisa cu esho no a bini, cu no a bini ningun dje cursonan, ta pesey un pag'é. A sali un video cu ta bisa, ey, ami si, ami si a bini, unda mi senta. Anto awor cu no tin nada mas den turismo, ke bo ta kere nan ta haci? Nan ta core drenta politiconan ki bira no. Anto ku plannan pa kambia kosnan. Anto mi ta sinti, ta manera mi ta sinti, sòri ku mi ta kritiko, mi ta sinti e bukinan nan ta abri bladzijde 100 di e bukinan teóriko ku nan ta saka henter e kantidat di ideanan. Inkluso den ideanan nan direpente sali kon nos ta desviá atenshon. Wèl, nos falta 300, nos mester yega 300.000 habitante. Ku no tini pa nos awor aki. Pero ya, bo ta zwaai hende leu, no bo ta brua nan kompleto. Sí, mihó no sea treshentos, si no awor aki kon no ta bon. Ke si ami por hasi hopi, si no zwaai 300.000 hende, ken ta e 300.000 hende? Ke si bo ta haña henter un zwaimentu di kosnan. Anto un punto masha importante ta, di unda e plaka ta bini, kon e kosnan ta hinká den otro, kiko ta e reglanan di den politika ku nos, a lo ménos loke nan ta bai presentando, nos sabi ta hendenan Honesto of ta marionetnan di hendenan ku plaka ku a sostené e otro partidonan pero ku ta rabia ku e partidonan ku ta lanta partidonan chikitu, anto e partidonan chikitu ei tin un strategia pasobra nan tin partido A, B, C ku tambe ta nan, anto ora elekshon kaba si nan saka do, do, do nan ta trese nan huntu nan tin seis. Hende di mala fe. Anto den bo vishon di turismo kaminda e hende ta sentral, kaminda su nashon ta sentral, su gobernantenan tambe mester ta hendenan ku ta dominá e téknikanan pa por maneha e turismo ku un vishon nashonal. Anto awe mi ta pidi pa den e kombersashon ku mi ta bin djadumingu, mi no sa tin programa djadumingu, Pero nos a ban un special cu Dòkter Ander Steven Martina. M'a mira den e area y esey si mi ta masha eerlijk, den e ultimo comunica, conferencia di prensa m'a haña un presentacion sumamente bon, den e sentido bo ta sali reconoce cu e fayo di tres bia blackout ta teribel, teribel pa bo imagen internacional, teribel pa bo negoshinan. E apagones mi ta conoce nan na na Republica Dominicana, wel, nan no tene. Loke si nos haña ta awor aki su loke Republica Dominicana ta tin, apesar di nos turismo no por crece tampoco, y tur e buraconan cu e careteranan cu Republica Dominicana tin nos tin awor aki. Anto nos tin di haña un hende bin papia con el a Refocus Turismo, pasobra no lubida e kompanianan ku tin outo ku nan mira pa e próksimo kuater luna nan bentanan di hürmentu no ta bai ta optimal pa nan por alo menos break even. Bo sa ke nan ta kuminsá hasi? Nan ta kuminsá bende, bende e kosnan ku nan tin, bende nan outo, bende nan kòt, bende nan boto. Anto ki ta pasa ta yori, ora bo turismo ranka sali, bo produkto no ta kompleto pa bo por logra e desaroyo ku bo ta kere bo ta bai logra. Pasobra awaki e konfiansa di e invershonistanan a kita, bo tin di asta den e servisionan e di hürmentu pa bo tin di bai start kampañanan nashonal pa bo krea insentivonan pa e e loke e turista lo por hür lo ta akinan. Si no, ki ta pasa ta e plaka di afó tambe ta bini segun e konsepto kolonial nan ta tuma over tur bo te tur bo sightseeing nan ta tuma over tur bo taksistanan tin no di kore mes mas nan ta tuma over tambe tur bo hürmentu tur negoshi ta bai pa e grupo ei ku si ta kome tur e bolo ku nos a permití nan kome pasobra nos un bisa kua parti ta reservá nos. Den famia no, ora bo kabi kushiná, tur hende ta nan porshon. Por ta ku un miembro ta yega òf bishita ta bini kome tur kos. Ah, tur hende tin nan porshon. Anto niun ku sa di bisa kiko ta e porshon ku tin pa nos. Asta falta di rèspèt, pasobra komo nos no ta traha den un forma integral den e gober den e ministerionan, SOW no a registrá tur hende nan ka pèrdè trabou. Pa sa ken nan ta, ki kapasidat nan tin, ki edat nan tin, kon lihé nan por bolbe drenta den e merkado i nada. Ken ta available awor akinan? Ken ta rabia ku no kier traha nunka mas den turismo? So bibia nos ta tende mester train hende di nobo. Ta paso esnan ku a traha no ke traha mas den turismo. Paso nan ta promete bai kas òf ta paga nan koe kers. Anto nan ta buska otro kos ku no ta minimum loon pa traha. Kesi un análisis tékniko ta na su lugá. E análisis tékniko enanan paso finalmente mester pone preis. Ata nan bisa bosnan e negoshi no di vakunashon no di Hulanda no aki kinan seis bakuna ku ta ku ta bai bini pa ku un total di 279 mion. 279 mion plaka. Wel, nos ke mira tambe, nos ke mira kuantu dje mionnan ei den e desaroyo, kuantu dje mionnan nos ta ban haña awor den e turismo. Awor, si nos a traha riba loke indjannan Curaçao ta bon den dje, loke Dinaveres ta bon den dje, loke Hasselbroek na komienso ta bon den dje, si nos a traha pa kada yu di Kòrsou ta salú, si nos a stòp di laga E guera entre esnan ku ta den e área di yuda nos tene nos salú. So bo bisa e responsabilidat ta di ami ku abo personalmente. Pero kiko nos ta hasiendo pa nos por yuda e hende? Kaminda tur kos ta birando mas karu tòg haña idea kon e por sea kultivá na kas e kosnan nesesario ku ta fresku ku su sistema inmunológiko ta bon di manera ku e no ta bira diabétiko, di manera ku e no ta haña i e ta kana, e ta hasi deporte, e ta e tin áreanan ku e no tin no di paga pa hasi nan. Manera ami ta kana na sentro deportivo Kòrsou, asina kakabu di kabai nan ken ta kontrolá ki ora ku kabai ta pasa òf si e por pasa ke ta kaka pa e bai ku su kakanan di kabai for di área. I ken ta perkurá pa e área ta mas agradabel? Asina fásil, no? Awor nos ta bin den kampaña ku tambe ta interesante. Nos ta traha un brùg nobo pa e banda komuniká Yantil, Caracas Byweg ku ku Marie Pampun. Mas atras di Curaçao Seaquarium bin aden. No tin nada nos por bai kana. Shonnan, shonnan, shonnan. Kon ta mas fásil di loke nos ta pensa. Pasobra si bo desaroyá bo plan rekreativo nashonal den e kuadro di e fasilidat ku e turista pero tambe e yu di Kòrsou ku tin e mesun nesesidat di den su tempu liber rekreá saludablemente tambe pero den seguridat, anto e ora einanan Lo nos ta bai den un otro tipo di desayon, anto den kontinuashon di maneho. Paso defuntu George Hook a krea koredor, pero tur kaminda despues dje a boikoteá koredor. Ata nan na koredor ta bisa bo awor ku ta pa yu Kòrsou ta traha un pida playa, pa yu Kòrsou ta drecha gym, pa yu Kòrsou ta drecha e área einan, pa yu Kòrsou ta drecha e Parke di Libertat kaminda Si esnan ku a gasta nan sèn ku nan energia, manera Laina Lianga, Tibi Basilio, ku ta den e área di Parke Lucha, pasobra tin sirpaarden ku wèrkpaarden den hopi fundashon tambe, no? Kaminda e parke ta birando kada bia mas bunita, si nan no stimulá. Hasta ta tin intento pa kit'é, kit'é arifenan pa duna hende djafó. No, esei si bosan no por haña. Anto ta bai bira un parke kaminda hende por desplasá, sinta trankil, wak laman, tin posibilidat pa hendenan por ekspresá nan mes kulturalmente. Tin diferente obranan artístiko awor ku nan e porta ku tambe un obra artístiko di Giovanni Abad. Pero tiki tiki nos ta yega na nos kosnan ku ta di importansha pa nos kuida i kultivá. E no ta un parke manera nos ta mira otro kaminda na mundu, pasobra ta manera nan kere yama e Trailon di Dios, pero e Trailon di Dios a bira un dje areanan mas interesante awor. Nos ta ei dilanti nan Superior Producer ta. Tin nan hopi duikersnan ku no ta paga belasting ta bin ku truk kobra pero mi ta mira medio bai kontrolá tur e gainan ku ta bai duikinan tur e hulandesnan mi tin tur e potret di tur e truknan ku ta bai duikinan ta nifiká tur hende ta gana sèn na Kòrsou sin paga belasting anto ora abo ke bende un tiki pinda un kokada bo tin medio den bo kurpa anto mi ta bisa bo ta ki pais nos ta adentro. Ta ki ora nos por gana honestamente? Bo sa kuantu sèn e duiker ei ta gana ku kuater hende e meinta einana? Kuater hende. Ban dun'é na barata 75 dòler. Ntende no? 300 dòler, 600 florin, un duik, pum! Dos duik, minimum loon. Tres duik, mas ku minimum loon. Ban trae nos yunan di Kòrsou pa tur e trabounan di buso einanan ta primeramente e yu Kòrsou sertifiká tin di trae. Si bo ke organis'é. Pero ora bo ta organis'é ku bo tin un vishon, bo sa tambe kiko ta bo nulmeting, kuantu bo tin awoki, Kuantu di e desaroyo lo bo por akomodá? Anto mas adilanti kon bo ta krese? Pasobra segun ku bo ta pusha e desaroyo bo ta bai tin mester di mas hende. Anto bo sa, mi ta bai tin mester kòki, mi ta bai tin mester mèsla, mi ta bai. Anto via di ministerio di SOAW bo ta train e hende di nan pa bo stòp e kos ku den e SOAW mes ta tuma lugá. Kaminda den e SOAW ta duna pèrmit na yen tipo di trabou ku tin di Kòrsou por traha. Dikon paso yunan di Kòrsou ku ta empresario ku tin ku ta papia malu di nos mes trahadó forsa laboral? Somewhere, somehow ta haña tur e pèrmitnan tòg. Sea ku nan ta slèk un koboi mes asi òf nò, pero ta muchu notabel ku te mesmu hendenan tin venezolano, kolombiano, haitmarkino, haitiano nobo ta trapa nan. Anto niun hende sa. Bai yama mi, mi ta na Belisa. No, nos ta protegiendo e negoshi aki, anto nos ta impediendo pa e Kòrsou tin su berdadero parti den dje. Anto bo sa kiko lei di karma a bisa waki? Un tin pa ningun hende por lo pronto. Ban para ketu, ban pensa kon nos ta hasi e restart kaminda sí ta bai tin pa tur hende konforme di nan produkto i servisionan. Anto basá riba un plan nashonal di desaroyo ku nos ta usa desaroyo di turismo pa logra sierto ophetivo sosial, edukativo, kultural, ekonómiko. No tur kos. Anto kiko ta e otro formanan? E otro formanan ta bo rekreashon nashonal ku ta permití bo start bo ekonomia chikitu. Nos ta keda aki, mi ke laga boso wak un video mas ku mi tin pa boso, pa boso wak kon Sunscape ta presentá su mes. Make awa, make lama. Sí, esei ta pa bo un tiki bista, loke ta pasa tambe ta tin sigur ku bo no tin un bista up to date ku nos hotelnan ta. Pero mi ta laga bo mira atrobe ku e forma ku nos ta hotelnan ta presenta nos mes e ta boring, e ta boring, bo ta mira e kos asi, pero den escogementu di e tema, kon bo ta presenta e material, kon bo ta hinka hende aden, kon bo ta pone hende lokal bria i kaptivá e deseo di hende pa e bebe a. Bo no ta mir'é usando naturalmente muziknan ku ta loopnan, loopnan barata ku ta copyright free ku bo por haña pasobra nan no ta mustra e delikadesa di paga un yu Kòrsou manera un Aiki Soro òf Setraik, Chimbelia òf kualke un di nos artistanan si ta gruponan yòn, Tibi Doran òf otronan, Fally Laurens ku ta bon di traha e tipo di commercials aki no. No, anto e ta mustra bo bia mas kon swak nos ta den e parti di benta einan. Anto den presentamentu di bo mes mester bin un control, un control na Kòrsou di manera ku ta guia e parti di Benta a traves di material ilustrativo pe anuncia sea di ta e e forma oficial di bende bo hotel. Den esei e hotel a mester di hopi ayuda, un tera kula den benta tambe. Foral awor ki ora bo tin di bai busca unda bo ta saka e cliente nobo. E kompania di krusero a bisa ku tal bes nan lo no kore ful ful ku pasaheronan ku ta bai biaha den e área. Nan ta kuminsá wak hende ke bin biba riba e barkunan di krusero pasobra ta un niche nobo ku ta aparesiendo na mundu. Kaminda hendenan ta opta pa bai biba den un área mas trankil. Barku no ta esun di mas safe si. Pero, Ravelli, Dòkter Ravelli bisa, e ròl di Kòrsou sí por usa si nos dominá e covid akinan, anto nos ta hendenan ku nos sistema inmunológiko ningun hende no por afekt'é fásilmente, anto nos tin bon kòntròl kontra tur hende ku ta drenta, pa nos mes hendenan, pero tambe pa tur ku ta drenta, anto yori nos por duna instrukshonnan kiko e bishitante mester hasi, e bishitante ku ta salú mester hasi, anto kon nos ta monitori'é durante su estadia akinan, no ku palabra, pero ku un sistema monitoreá mucho mas efektivo pa evitá ku nan no ta kontaminá nos mes hende. Hende salú riba un isla salú ta trèk un kantidat di hende ku ke por disidí bin biba akinan, ku ta un merkado totalmente nobo. Ta p'esei e proyekto di señor Neumann ta un di e proyektonan interesante pasobra e no ta trahando hotel, e ta trahando un apart hotel. Ta nifiká hendenan ta opta pa kumpra, biba òf hür ora nan no tei òf laga famianan biba. Lo ta den direkshon ei Aruba tambe a bisa ku e negoshonan di hoteleria ku lo por bai fayit si nan no switch pa e tipo di merkado nan duna nan propiedat mas grandi nan ta bai par negosho ta bai fayit. Esei ta un realidat, un par negosho ta bai fayit. Anterior na e pregunta ta den merkado ta te na unda bo ta bay warda e nou den kuadro di bo plan i vishon nashonal di rekuperashon bou di covid anto una bes ku covid ta kontrolá. Anto semper ta spera di tende di señor Martina djadumingu awor. Mi ta invita bo djadumingu señor Martina. Mañan mi tin señora Ludmila Larmonie ta presenta nos e lista di Partido Nacional. Pasobra no lo kita nacional, nos tin di bai wak e hendenan, e lista e hendenan. Anto nos tin di ban pisa tur hende. Esnan ku no tin, ku ta vota pro kontra, ku ta no tin bon interes na na bista, ku a perhudika bo, kuminsá kuminsá skrap. Traha un lista pone tur e nòmber den, bo ta pone tur e nòmber di tur hendenan den e partido, di number un te number 2000. Anto kuminsá skrap, Esaki nunka mas, esaki nunka mas, esaki nunka mas. Ken ta sobra? An esaki, esaki mi konosé. Kon mi ta hasi sa mas di dje? E lo ta meskos ku nenan? Ken si mi por konfia? Ken si lo por drenta tras mesora? An, esaki lo mi por konfia, pero e ta bai, e ta bai siña e trabou e promé shen dianan. Strap, skrap, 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 tira nan afó. Pasobra finalmente ta e hendenan ku por drenta hasi trabou tambe. Enton den e kampaña ku tin di bai viral, nos komo periodista tin e chèns pa hasi e preguntanan skèrpi ku hende no ta gusta, ku ta pone nos hasi nan ta hendenan ku ta rubber stamp nan tambe, ku nan ta limitá e ekspreshon di nan miembronan, ku si nan no ta eens ku nan, si nan ta Si nan ta respetá demokrasia, liber ekspreshon, si nan ta e tipo di hendenan ki nan pasó, si nan no ta asistí tambe no, for dje awor kuminsá skrap, Kuminsá skrap. Anto finalmente den e ehersisio ta bai sali e hendenan ku bo ta bisa, ey, ora mi rato, m'a keda ku mas o ménos un kuarenta hende. Ey, kuarenta hende oke, pero ta binti un por drenta. Anto e ora bo ta bai tin e exercise. Dje kuarenta ni nana, unda mi tin di bai vota stratégikamente pa konsentrá e forsa pa esnan ku ta drenta por hasi kos. Anto nan bo ta bai disidí, i maske bo tin kuarenta bo ta bisa bai mi ta eskohe den asina kinan, mi ta eskohe pa loke nashon mester. Anto nashon mester un grupo di hende ku ta bai hasi esaki. Bo ta bai wak kua ta esnan ku ta welen pa hasi esei, sigurá bo mes ku ta eseinan, anto bo ta duna. No e lider di partido, Kada hende individual. Nos ban kambia e sistema di akinan. Esnan ku ta trèk, nan ta trèk garoshi di aki ta bai haña sa si di bèrdat e pueblo aki ta kere di nan si òf no. Esei resultado awor, shownan polítiko, ora bo tin sinkuenta, kuarenta, trinta hende, dobla warda, pueblo no ta kere den bo. Pasobra awor aki ta do or die e ta. Anto ban p'e kambio ku nos tin mester hasi. Nos ke maba bo danki ku bo ta ta huntu ku nos. Ma kuminsá hasi e introdukshon pasobra si no djadumingu mi no tin un base fuerte pa por drenta den e kòmbersashon ku nos ta bai tin mester ku señor Steven Martina. Anto bosan, mi tin un pregunta mas, bosan sa na unda e estatua aki ta? Ai no, e statue ta para niun kaminda. Esei ta dia nan traha e standbeeld di Kikkert na Hulanda. M'a mira henter e proseso, cualkier dia lo mi mustra bosan tambe. Anto e standbeeld ta kina nan di Kikkert lo mester ta na Jan Thiel, pasobra el a wordo pone einan pa evita den un tratado cu e E hendenan ku ta famia di Kekat ku tin e derecho di dera nan famia den pa evitá pa entregá e derecho pa dera nan hende denter nan a duna nan un halago i un rekonosementu anto esnan birti i denter nan. Despues mi ta konta bo ta ken Kekat ta tambe pasobra ta masha mal hende e hòmber tabata ta. E tambe a kousa hopi daño na e pijn i lijfstrafnan di e katibunan despues di rebelion. Dando bo danki, nos ta sera ku un kon nos ta sera awe? Nos ta sera ku un nos ta sera nos sera ku esun di Water. Mysterious, beautiful. It has the power to rejuvenate, refresh, restore, and relax. That's why we created a 500 acre resort inspired by water, Sandals South Coast in Jamaica, from the breathtaking over the water bungalows. To the over the water chapel. Sandals South Coast has pioneered some of the most innovative aquatecture on the planet. We even have an over the water bar. And if that's not enough, the resort inspired by water is adding more water. Are you ready for a new level of aquatic luxury? Introducing the all new Swim Up Rondoval Butler Suites in the all new South Seas Rondoval Village. A private lagoon surrounding rondovals, each with its own aquatic inspirations. These opulent suites in the round are the perfect fusion of Swim Up Suite and the Rondoval. And are you ready for water on top of water? First, there's the ocean, then, there's the enormous pool, and then an ever wrapping swim up lagoon pool. Introducing the all new, ultra luxurious, water inspired Dutch Village, a beachfront paradise that brings the water right to your doorstep. With a level of water inspired luxury that is unparalleled in the Caribbean, these ultra luxurious Love Nest Butler Suites are the latest in Sandals aquatecture, blending water and luxury to create the vacation of your dreams. Introducing the South Seas Rondoval Village with its swim up Rondoval Butler Suites and the Dutch Village Swim Up Suites. Sandals South Coast. All water, all luxury, all on Jamaica's South Coast. Let us inspire you. Seta Sandals na kaminda, mi ta kalkulá ku esaki ta duna bo un bista di kon nan lo pone man i kambia e parti di Santa Barbara i nan ku integr'el den henter e desaroyonan ku lo bus tambe hendenan ku ta bai kumpra tereno denter nan lo bai bibi denter nan, hendenan pudiente kasa di un mion dos mion ku tambe ta bon pa nos ekonomia. Pero mas importante ainda ku nan ta bai hasi apelashon den merkado ku ten ainda pa motibu ku nos ta sigui insistí na un merkado hulandes ku a yega su punto di saturashon, pero komo nos no ta dominá e merkado òf e konosementu turístiko, nos no a nota ku nos a yega un punto di saturashon òf nos a laga nan gaña nos tur aña ku nan a yega un okupashon di 75% so ya nan tin no di paga e belasting. Ker disi, si e ta linksom òf rechtsom, finalmente nos a sali pèrdedor. Tur ora pa desaroyá un turismo kaminda e yu Kòrsou si ta sinti sèn den su saku, mil florin, 2000 florin, 3000 florin, 4000 florin, pasobra e si tin ke bèk den nos ekonomia kinan. Te mañana ku Dios ke ku Ludmila, felis wikènt. Ku henter mi alma, ku henter mi bida. Asina mi ta hiba melodia den tur skina. I tur mi kosecha ta pa bo ke ta di mi. I mi por lubida di unda mi mes ta bini. Si bo mira nan a bombe trata mi hendenan. Si bo ten un dande zona por ahí ta mi hendenan. Si bo mira nan wowo chines ta mi hendenan. Chapi bari ku kachu zona ya bo sa ta mi hendenan. Dirisa un bachi bachi di kon ta mi hendenan. Si bo ten bo dushi si mata ta mi hendenan. Si bo wana wapu mailon esei ta mi hendenan. Dushi. Si bo mira nan a bombe trata mi hendenan. Oye, si alguien te dice que lo que ta mi hendenan. Si nan bisa bo sak pase ta mi hendenan. Si bo mira nan kolo indjan ta mi hendenan. Jantje kom naar buiten, tambe ta mi hendenan. Si bo mira nan sente sente ta mi hendenan. Dia di rincon ku wapamente ta mi hendenan. Subi serita marupa hunga weg'i dos para. Ey, ay abri porta. Stay on. Boom. Chestnuts roasting on an open fire. Jack Frost slipping at your nose. Yuletide carols being sung by the choir, and folks just out like Eskimos. And so I'm offering this simple phrase. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas. Chestnuts roasting on an open fire. Jack Frost nipping at your nose. Yuletide carols being sung by a choir, and folks just up like Eskimos. And so I'm offering this simple phrase from kids from 1 to 92. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to you. De gezelligste band van Nederland, muziekgroep Sabroso. Corona, corona, wat doe je man? Je werkt niet in het, maar alleen samen krijgen we het virus onder. De gezelligste band van Nederland, muziekgroep Sabroso. Corona, corona, wat doe je man? Je werkt niet in het, maar alleen samen krijgen we het virus onder controle. Dus luister goed. Blijf binnen, ga niet naar buiten. No guadoro corona weg ermee. Blijf binnen, ga niet naar buiten. No guadoro corona weg ermee man. Mi dati 1,5 meter. Asana 1,5 meter. 1,5 meter. En geen centimeter hoor. 1,5 meter. Jullie luisteren niet. 1,5 meter. 1,5 m. Blijf binnen, ga niet naar buiten. No guadoro corona weg ermee. Blijf binnen, ga niet naar buiten. Niet naar je buitenvrouw, maar blijf bij je eigen vrouw. 1,5 meter. Asana 1,5. 1,5 meter. Is het zo moeilijk? 1,5 meter. In Suriname is het 2 meter hoor. 1,5 meter. Het is geen grap. Corona niet pleit. Dus neem dat ding serieus. Blijf binnen, ga niet naar buiten. Niet de straat op, er is een avondklok. Blijf binnen, ga niet naar buiten. Schop ook geen scène, want Asana quarantaine. 1,5 meter. Asana 1,5 meter. 1,5 meter. Is het zo moeilijk? Anderhalve meter. Centimeter of millimeter? Anderhalve meter. Met je mondkapje op. Atrobe temporada di Pasku i fin di aña t'ei. E biaha aki ku sierto. Atrobe temporada di Pasku i fin di aña t'ei. Atrobe temporada di Pasku. Atrobe temporada di Pasku i fin di aña t'ei. E biaha aki ku sierto ingrediente ku nos no a kustumbrá ku nan, te asta ku hopi kos ku nos no konosé mes. Falta di alegria i ánimo den hopi kas, komunidatnan hint'é di lòk rònt mundu, sernan kerí ku a bai, famianan ku no por reuní ku otro pa motibu di un viro. Ken por a pensa? Humanidat mester revisá kada un di nos su responsabilidat. Pero tòg tin un speransa. Nos tin un speransa basá den e obra di nos Kreador ku a bisa nos ku kos lo drecha, pero ku nos mester hasi nos parti. Ban uni huntu den orashon, pero tambe den e akshon pa respetá tur e reglanan i asina nos por logra pasa un Pasku i un fin di aña den e mihó manera posibel. No laga alegria i positivismo kai. Pa duru ku e situashon por ta, keda positivo i hasi bo bèst pa nos por brasa otro mas ku ta sin mishi, stima otro sin midí i kuida otro ku tur forsa ku tin pa nos por bisa ki ratu, Kòrsou, Bon Pasku i Felis Aña Nobo!